Siyadinda bafana bansebankulu, sidinda amashinga, ngithi siyadinda. Siyadinda, dinda amashinga, siyadinda. Ngithi siyadinda maqhawe sasantwana, sidinda amashinga, ngithi siyadinda. Siyadinda, dinda amashinga, siyadinda. Ngisho ekonoyi bafana sasibadinda. Siyadinda, dinda amashinga, siyadinda. Ngisho phansi emtubatuba bafana ngithi sasibadinda. Siyadinda, dinda amashinga, siyadinda. Siyadinda bafana bamaphikela, sidinda amashinga, ngithi siyadinda. Siyadinda, dinda amashinga, siyadinda. Bese sibashaya batiti mtaito Oh motito. Bese sibashaya batiti mtaito Oh ba motito. Bona bayo titi mtaito Oh ba motito. Bona bayo titi mtaito Yazi motito. Bese sibashaya batiti mtaito Yazi motito. Bese sibashaya batiti mtaito Yazi motito. Bona bayothi timtaito motito. Ngithi siyadinda bafana bensimankulu, sidinda amashinga, ngithi siyadinda. Siyadinda, dinda amashinga, siyadinda. Ngizoshaya izandla ngibonge ngomaskanda abasabhalayo. Ngizoshaya izandla ngililizele kumamakhwela komaskanda abasakhomboza. Ngizoshaya izandla ngibonge ngomaskanda abasabhalayo. Ngiyoshaya izandla ngililizele hawu qhuma amafeti komaskanda abasakhomboza. Enganicela umfana kacha ikhontoza yakhe isemgangathweni nendoda bazincane mfana kashenga uyazi ikhontoza yakhe isezintweni Dlamlenze mfana kakhulu lalela la ikhontoza yakhe ihamba yodwa sezemnyama uhambe nabo mfana ubaphula ngisezwa kahle ukuthi uthini kithi wena soka mfana kamlotshwa ikhontoza yakhe isezintweni mbatha fike mfoka madondo ikhontoza yakhe iyazenzela wemletha mfana kamajoyi zungatatazela abafana mabedelela wemletha mfana kamajoyi zungatatazela abafana mabedelela ukhumbula ukuthi abafana basaba nje stage siyothi masedlula bebuye behloniphe wokhumbula ukuthi abafana basaba nje stage bazothi masibayeka bazohlonipha bafana bami komaskandi ningenelwe yini qinisani kancane ukubhala abafana ngizwa nzima nina abanye bafana bami konakelephi qinisani kancane bafana niyaza nginizwa nzima kancane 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 sizoshaya abafana yenhleki sibashaya benze kancane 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 sizoshaya abafana yenhleki sibashaya benze iphendulani sibashaya bone kahle kahle sibashaya benze sinenkulu mfokaphikela abavumeyo wathi best composer mfana omncane sinenkulu mfokaphikela abavumela beyu wathi best composer mfana omncane bonke abaphikayo bavalele endlini behlale phansi njalo mawufika beshaya ihlombe belilizini yebayothi qumshwanti wena yazi bayothi qumshwanti bayothi usazoyezwa bayothi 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 ngibehlulile ngibehlulile mfowami. Majola igoqoza ngabaxhanda. Ngibehlulile ngibehlulile mfokanjoko igoqoza ngabaxhanda. Uyazi ngibatitile ngibatitile igcoka amagesi igoqoza ngabaxhanda. Uyongezwa bethi basazi ngibehlulile. Vimba mfowazwane mfana, uyazi abasandi abantu bancoma abanye. Wimpamazwe mfowazwane mfana, uyazi abasandi abantu bancoma abanye. Ngithi bancome mfana yethu, abantu abezakhe bancome mfana yethu. Ngithi bancome mfana yethu, abantu abezakhe bancome mfana yethu. Thina sizoba abangababili nabathathu ebalungile basebancane. Sizoba abangababili nabathathu ngebalungile basebancane. Yebona bayothi mshwathi, bayothi mshwathi, bayothi mshwathi, yazi bayothi mshwathi. Umpamazi mfowazwane mfana, uyazi abasandile abantu Awuthi mfa wethu wenina mankonyana ufudulwa isimaka umfana se-800 eqidi umaphihliphihli ungoze la mfana ngaphekwa amehlo. Ngithi mina ngiligundane mfana eququza iy'mpahla zalaba abadla izambane likaponda. Ngilakhumbula ezami lezo ngayinika umqomo kadoda odlela iy'bhoko zamabhuni phansi le esandlwane. Ngithi ngayihlaba mfana ngezwa ngikhumbula iwele lami unofoza umntwana umfana kaphungula phansi le kwelasemsini. Ngithi bafana bami nonyaka kunonyaka ngiyagoqa mangithanda, ngiyabhakisha mangithanda, ngenze ngikuthandayo ngesikhathi engisithandayo futhi. Hawu kambe komasikandi sewaqala amakhosi. Awuthi nginihlebele lokhu-ke bafana, phela uma uyinkosi ubhekelela isizwe sakho ukuthi siphila kanjani, uphinde futhi ubhekelela isizwe sakho ukuthi lo umbekaphi lo umbekaphi. Wena nkosi yami usungibeke phini, Honorable King Nashingana uphethe bani wenezwa kwamajola thatha ngiyagoqa mina. Ngithi njalo ngangumthwalo sobhokweni swazi abantu ngasoshona ngale kwendaba. Ngithi mina ngumxukuzi ogebhezi lwamanye amadoda. Ngithi ngumshayi wendondo unyaka nonyaka nonyaka nonyaka. Ngithi ngiyaxolisa mngani wami ngikuphatha kabi lokho. Ngithi ngani mina ngumthwalo sobhokweni, insizwa ziyabaleka naziya umphamaiza zoshona ngale kwendaba. Ngithi siphezu kwabo-ke mfana manje sibancenga kancane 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 boze bezwe isishonane. Ngithi qaqe qiqoqo ngani iqaqa lelo bathi alizizwe. Ngithi sasesisoso ngani bathi usathane nonhliziyo. Ngiyaxolisa mngani wami. Ishu. Uyababona sebephosele emgodini imfoka majola bazobuya nobani. Yazi umletho yabona impela kulonyaka mfokajola ngifuna ukulanda amahagisi, ngifuna ubagqokise omaskandi amataputapu ngiwabone.